Mae'n bore oer ffres ym mis Tachwedd, a falle bod chi adre yn meddwl, diw, mae damed o dan. Ond falle bod gennych chi ddim byd i holli coed tân, a bod chi angen peiriant. A dwi wedi ffindio dau wr bonheddig o'n hyn, Ilan a John. Da chi'n iawn eich dau? Iawn, diolch. Ti'n iawn bore yma? Ynddo, diolch. Ti wedi codi chi'n brecwast heddiw? Do. Ti'n cadw yn gynnes? Ynddo. Wyt. Mae gennych chi beiriannau, arbennig iawn ma'n does. John, mae genna un o hynna, a maen nhw'n neud bywyd yn hawdd yn dydyn nhw. Yndi, os oes y beiriant yn neud bywyd yn hawdd, mae angen ond oes. Oes. Achos mae'r oes o fynd i chwysu efo wyall wedi hen basio, mae'n siŵr yndi? Yndi, yn edrych yn oed i, suppose, yndi. Ers pryd ti bod yn gwerthu'r peiriannau yma te? Mae'n agos at 11-12 mlynedd wan. Ia, trwy bod i'n beth tebyg yna. A be esgogodd ti fynd ati i werthu ein, achos wyt ti'n ffarmio hefyd? Ynddo, mae gen i fuchas syler ac oedd yn... Wel, disgyn mewn i chainsaw nes i, mynd am y chain break blynyddoedd yn ôl. O, reit. Ia, a dwi'n cofio gafal yn llaw mynd oh god. A oedd o dal na digwydd bod, a gyda sidad, never again. A nes i'n portio'n yr ei cyntaf yn i'r wlad. Y hon wan? Ia, model bat tebyg o 150. Ie. A wedyn o ti'n sôn, o'n i'n mlaen, dwch efo fi, ni gael gweld beth sy'n dref yn hyn. Achos, Ilan, peiriant torri Gwynedd traed i hon, ie? Nag be di hanes hon, te? So, ti'n cael coeden mawr rwan, mae hein fod yn mynd i fanna, a dyn, be ma'n yna'n sleisio trwy hwnna. A torri coed yn briciau? Na, ma'n sleisio nhw hwnna. Sleisio nhw fel yna, o ie. Be di hanes hon, te, John? 30 tunnell, mae'n neud coed fyny at 4 troedfedd o hyd, so mae'n split, mae hwn yn codi fyny'r top, allai'n hoed o fel yma heddiw rhaid o'n i ddisgyn drosodd. Mae'n dod gyda'i oil bank I hun, so sy'n angen tractor mawr arno fo I bwer, os a 135 hen ddigon o bwer I weithio fo. O, so 135 redeg on? Mae gen ti oil, mae oil yn y column yma, a mae gen I PTO pump I hun, so sa'n byd gwaith ag weld tractor 100 horse yn rhedeg log splitter yn y marn I, so dwi wedi managio cael un o hein fyny i'r wlad. Dwi'n cytuno fe yna, achos dwi wedi cael tractors mawr, 150 horse, a linkbox ti'n ôl nhw bethau. Ti'n meddwl I be ynddi? Horses. Rhaid Eilan, cwestiwn nesa, be di'r machine mas gen ti? Grain crusher. Be dio? Grain crusher. Grain crusher. So ti'n rhoi grawn fan yn y top? Ia. A dyma yna ddau rowlar yn gwylod. Mae'n crusio fyny fel hwnna. Mae'n dod allan hwnna. Diolch mynd I weithio heddiw? Ti'n mynd I ddangos sy'n mynd gweithio? A dyna ni. Ie. Ond beiriant swnllid, ond mae gen ti bwyd yn barod i'r gwartheg yma na. Ie. Allwn ni fita fo chydig o laeth? Na. Brecwast i ni? Na. Be o'n ôl fyna ffordd fi'n mwydron dwi. Ilan, diolch yn fawr ti am y sgwrs. Mae dy dad yn sefyll yn llonydd, cered eithio be'n neud. Diolch, John. Diolch yn fawr chi. Diolch yn fawr, pob lwc efo gweddill y ffair. Diolch chi.